Sopi u le nao teho jouse nabonchauvin jingkah pha. Amavang, suna navetna, jana navetna hita ahile, sun pha, jan pha kahin pe in, chutah jongle tuni nikho hin phailei hi Pathen lungset jal in go le dai hi ahung um tan, twi ho jong phailei ho, twi ho jong hung vei tan, khul mai thei hi, hinlah hiche ho lou kakap ahi tan, vel ni kakhuisah jou uva jong hi, gamnga toh phailei bol toh hitai lou lho ho hitai kabol uva, akah kom kom a hile natoh thei thei tah kakitoh u hin, ajeh chu gamnga bouseh chun kivahna eipeh lou u ahin, akanna lou dinga chu kiha kum behseh ngai pon, eima phatchomna ding mihem in kivet ngai, insunga ding kivet ngai ahi jeh hin, tuni nikho a hi, dam ahile phailei kahin khuisah ding, tua hi twi ho hi lha thei thei in kalha tuh in, changkong ho hi, jucha mi phalou ho in ana suvang uvin. Hiche ho chu tujingkah matah a chu kache a, kasem phat lele ahin, anom in kipa um in hitobanga hi, bol thei toh thei um ahile, gollhang lai a hi jachatpi angaipoi, upat nung a jong bol di thotho ahin, phailei hi, hilai phailei kiho a ahin, vangset umtah in in le lou kihal lha ta jongle, mihem chu kigelset kingaisetna ho ahilouva a, um a lup lup jing a, ahilouva hiche ho chu gel gel jing a chu phachom ding umlou ahin, hijeh a chu tujingkah a hi, phailei ho hi kahin bol ding pan ding ahitan, kipa um mama jing in go le dai ho jong hi hung ning tan, twi jong hi, twisam ahung lengdoh tan, ahung potdoh tan, kipa um mama jing e, kamo kipa pa jing in, ipi hile, i umna mun cheh uva hi hapanai pan cheh diu ahin, gam le go chungchang hi kalung jong adong in, hitia hi kihon genthei tah a katoh vang uva hi khenkhat in nop asasa u ahin, sum le pai dinmun a jong nomsa tah tah a um in, hijongle ka o chan ai, ka o cha pon, ipi hile, hiche pasal ihi ahile, eiman toh thei thei kitoh thei, tua hi go ju ahin, hinlah go in atoh ding kitoh ding nan tin, eiin jong itoh ding kitoh ding ahin. Hijeh chun, phailei ho hi, ipi ti sei ding ham tampi lho lou um in, alhou nom a um a jong le hung kilho thei u ahin. Hibang sea Chingdai area mipi ho jong hi min kou uva, phailei ho hung kibol u hitin, hoilai lai na umna mun u hijongle phailei chu nabol uva, ahi ahile phaichang jong twi tah naneh diu, anchang hah hen lang neh hah tai kiti jong le chang chu inei phot na ahile chun alampi pi um ahin. Hijeh a tuni chan geiyin Pathen lungset in vang hin, chang lampang hin keiho insung hi kalungkham pouvin, ipi jeh inem itile kapa in jong, galjam kahiuve ti vangin jong kanu kapa in phatechan phailei abol in, ningkum a pari khat kabol uvin, hijeh chun Pathen lungset in tuni chan geiyin neh le chah in kalungkham pouvin, tuin kapan jong abol in, ken jong hilanga, duty kabolna mun langa hi, gamsung langa hi kabol ahin, hijeh chun, aban ban step by step ma ihung chal diu ahin, hijeh chun kati kasei nompi pen tah khat chu khangthah te ho, lungset tah in tulai khangthah hi atamjo hi ithase thei val behseh uvin, ithase lut lua ahivang atui du ngen hi kit in. Idu a ahi ahile, kihol ding, pasal ihi ahile, na phatecha toh ding ahi. Chutah jongle, phailei a hi inu le pa bouseh ngansi jong aum jin, ibol thei a, itoh theina ahile, ei jong kipat ding ahi. Hijeh a chu ikitho dildil a, ikitoh khom dildil ahile, thanop jong um in, kingailutna jong hi kibe cheh jing ahin. Ithase dehduh a, ithase hen hun ahile, adih pon, hijeh chun malam a jong ijakai gam le nam chungchang hihen lang ahilou le thil ijakai mihem hi, igunchu phatna, ipottho phatna hile, lhasetna jong hi kinei lou ahin. Amavang ithaset teng ahile, lhasetna ngen, lhasetna ngen hi nom jin. Hijeh chun, ipi hile, ijakai hi alah dan them utin, asan dan them u hite, aban ban a, neo neo hi hin kap in kate. Pa ho hi lou kakap ahitan, tua hi kikhui ahile, hung pha, hung pha ding ahitan, glacier kakap ahin, hiche ho hi achunglang chan khu kan lho diu ahin, kalunghel ji e, kaneo lai kageldoh jin, kapa in ana lou na lhou jin, hichea chu chathah a, chasan hi kit nalai hi, hilai a chu. Tua hi bongnoi cha ho jong um tan, hiche phat lai a chu. Kisei hen lang le, hiche phat lai kati chu, ahen tah toh kikilou in, hijongle phat khat lai chu ana um ahin, tua hi mi bongnoi ho jong phatecha kichoh jou ta, hiche lai phat na chu chini toh chasan bouseh hita kiom ji a, kapa kahung thahpeh jin, chutah jongle ipi ti sei ding ham, ata tabang tai ma khun chang lha ana um jin, hiche chu, ana kanun ana kan ji a kaga thahpeh ji ahin. Kanu le kapa hi, pachat um mama jengin hiche hi, kapute koma ana chohdoh hon ahin, kanu hi jong hi kapahcha mama jengin, kanu hin kapa hi Bible jong ana simsah in, kichen jou nunga Bible jong simsah in, Bible simsah chu vang hiti hin, Phailei ho jong nalamdoh uvin, kipa um mama jingin, khonung ding chate ding gelna jal ahin. Hilai ho hi, thingphung ho jong alen thei mama jing tan. Ipi hile, tua hi aban ban ni vet diu ahi e.